Schatzi, wat hest du dor denn maakt? Ik heff Marmelaad maakt. Un heff keen Papperlaad? Nee, Marmelaad. Un woveel Berliners hest du dorför utquetscht? Boah, du musst dat ok immer op Punkt bringen, dat was so klaar, ne? Aver dat is so mit mi, ne? Dor musst du mit leven. Sall ik di even wat vertellen? Ik bün nämlich bloot en lüttjen Döös gewoon, keen groten. Dor sünd dree Floden, ne? Ja. Un twee Floden sitten dor binanner un sünd nett so blied as en Krinnstuut, ne? Ja. Un de dard Flood, de kummt bi de anner beiden. Gott, seggen de beiden, wat hest du denn? Oh, seggt de een Floh, ik bün so verklöömt. Ha, iesig koolt. Ja, wo hest du denn seten, seggen de anner beiden. Tja, seggt de Floh, ik heff bi 'n Motorradfohrer in Bad seten. Ja, seggen de anner beiden an hum, dat is ok ja heel un dall verkehrt. Du musst di en Frauminsch utsöken. Un dor musst du denn fein unnen in de Urwald, dor musst di rinsetten, is immer moi mollig warm. Ja, de dree gahn ok ja hüüs weg. Anner Avend treffen se sük weer. De beiden sitten dor al un de een kummt weer an. Gott, seggen de anner beiden, wat hest du denn weer so verklöömt? Ja, ieskoolt. Ja, seggen de beiden, wi hebben di doch seggt, du musst di en moi Frauminsch utsöken un denn dor unnen. Och, ji sünd so doof, seggt de Floh. Dat heff ik ja maakt un do kwamm de Baart, do hung ik dor weer fast. Du büst so doof, ey.